Yesaye. Ai, akisema ndio, akisema ndio. Ai, Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Heshima. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Bwana pewe sifa. Muzamura amaboko tuanze dushima Imana. Bwana asifiwe. Bwana pewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mwakira cyane kuko mungana. Kandi sinzi ukuntu umuntu yotenguha ari mu ntebe kandi arico camuzanye. Simbizi pe. Kongere dutange haleluya. Tuzamura amaboko. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Banje gushima Imana ku giti canje kuko ndi muzima. Imana ishimwe. Muri iyi minsi ishize nyarindwaye, sinyarinzi yuko nyoba mu mukutano pe, sinyarimbizi, ariko ku Imana yaramfashije ikankiza ikandinda kabangejeje iki gihe muri uyu mukutano ndi muzima nanje ngaterana muri uyu mukutano ngaterana nabera nkumva ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Nshimira Imana yuko Imana yatugiriye neza duteguza uyu mukutano hagize igihe kirekire, kandi twawuteguje nyine wumva yuko niyenda bitokunda kubera ibihe nyine uko byari bimeze, ariko Imana yatugiriye neza, iraturinda, iraturagira, twege twese tukaba tugejeje kuri uyu munsi turi bazima. Imana ishimwe. Ubundi twawuteguje turi kumwe na kina mama wacu ntahari, yarazindutse, ariko nanone twebwe abasigaye ku Imana yarabidufashijemwo tukaba tugeze kuri uyu munsi wo kurangiza. Imana ishimwe kandi himbazwe. Amen. Nshimiye Imana ku bantu bose bakoze. Ndatangirira ku bavyeyi bahani wacu. Bwana asifiwe. Abavyeyi bahani wacu bagenze igitondo, ijoro, amanywa, umugoroba, isani, dakika, kandi barabikoze batitotomba, babikora bazi yuko ari ibyabo, kandi barabikora n'umutima mwiza. Nukuri ico wakoze cyose nukuri wibuke kandi umenye yuko Imana yonyine nizo guhemba. Nje sinyaguhemba kandi twege twese ntitwaguhemba, ariko Imana yo mwinjuru ibahembe mwese. Amen. Bakoze isuku, bakoze ibindi bikorwa byinshi hano, kandi ni byinshi kuba barabikoze. Imana yo mwinjuru ibagirire neza. Amen. Ubundi nshimiye Imana yuko Imana yatugiriye neza. Abatumirwa bose twatumiye, hari abavuye Inyenkanda, hari abavuye mu Bikinga, nubwo mudahamo abona hano. Rero hariho umusore umwe ukiri hano, baturirimbiye neza cyane, twaguwe neza, twishimye. Hari abavuye Bujumbura barimo kina mama wacu n'umudiyakoni wacu. Nukuri twarabanezererewe, tubabonye turishima. Rero turabashimiye yuko mwaje tukaba dusangiye ibyiza hano mu ishengero ryacu. Amen. Ubundi dushimiye Imana ku bantu bakoze. Bwana asifiwe. Bwana pewe sifa. Abagore barakoze imirimo ikomeye, bakoze mu bigega byabo, bakoze mu bigega byabo, kandi bakora n'umutima mwiza. Ibigega byanyu mwakozemwo, Imana ibahembe kandi bisenderezemwo byinshi,
kugira ngo muzoza muhora mukora. Imana ishimwe. Ubundi dushimiye abantu bakoze batari hano, abakoze batari hano, bari hanze, ni ukuri turabashimiye. Ntitwatondora amazina yabo, ariko Imana yo mu ijuru itazibura ukwigira. Dushimye Imana, Imana ibaduhera umugisha aho bari no mu bigega byabo igende yuzuzamwo byinshi. Amen. Ubundi dushimiye Imana yuko Imana yaturindiye abashitsi. Bwana sifiwe. Bwana pewe sifa. Imana yaturindiye abashitsi. Ni ukuri hari igihe bo bitegura bakarwara cyangwa bagahura n'ibindi bibazo, ariko ku Imana yarabagiriye neza bakaza bose, ni ukuri bagashika hano. Tubishimiye Imana. Imana yo mu ijuru ishimwe kandi himbazwe. Amen. Ubundi nshimiye kina mama wacu, ni ukuri kuba ahagaze muri uyu mukingi. Ni ukuri yakoze ijoro, yakoze amanywa, yakoze umugoroba, yakoze isaha n'idakika, kandi yakoze njewe ibyo ntoshobora. Kandi njewe hano kubera yuko nyari nagwaye sinyahageze cyane, ariko yarahagurutse ntiyasiganye. Ni ukuri ndagushimiye mwene data. Imana iguheze umugisha, kandi ibyo ukora byose kurikorera, kurajabutsa imirimo yawe, Imana izabiguhembera. Sawa, urakoze. Yesu ashimwe. Arakoze presidenti wacu. Ni amashimwe tugiye gutambutsa, nyuma turaza kuririmba indirimbo y'abamama twese, abamama ba Siyoni bose n'abandi, ndetse mwaje kudukurikira, mwaje kudushigikira muri uyu murimo. Turaza kuririmba n'indirimbo y'igisirimba umwanya mutoya kugira ngo tuze kubana. Dutangiye dushimira abakozi bacu twazaniye igitekerezo cyo gukora umukutano, baracemera, tukaba twakoze umukutano. Imana ibaha umugisha. Turashimira abamama ba Siyoni, bagize neza, bakoze neza, ibintu bigenda neza. Mwababyeyi mwe mwumve ko mbashimiye, mwakoze neza, mwakoze mu byanyu, mwatanze umwanya, mwaraye mwicaye, mwagenza amajoro, mwagenza amanywa. Ibyo mwakoze byose Imana yo mu ijuru izabahembe. Amen. Dushimiye abashitsi bacu baje kubana natwe muri iki giterane. Abamama bavuye Inyenkanda twarabishimiye, turabanezererwa, mwarakoze. Imana ibaha umugisha. Dushimiye abamama bavuye Bujumbura, ibo nabo muri iri torero ryacu. Hari byinshi bakoze kugira ngo kino giterane cyacu kugende neza, byinshi tutovuga kandi bariko bikorera. Babyeyi turabashimiye, Imana ibaha umugisha. Mwaradushigikiye mu buryo ubwo ari bwo bwose, igiterane cyacu kugenda neza. Imana ibaha umugisha. Dushimiye abo twatumiye. Pastor, Imana iguha umugisha, iguha umugisha, kuko twaricaye turagutekereza, turavuga ngo uzatubera umuvugabutumwa. Tiwari utuzi, waraje hanyino byari bisanzwe, ariko ndi wabaye nk'abandi ngo utekereza ataba n'abamama reka mbishire ku ruhande. Wabihaye agaciro. Imana yakubwiriye neza, ikaguha uburyo, ikakurinda, ikakugeza hano. Imana iguha umugisha. Turagushimiye. Twarakwakiriye mu buryo twari dushoboye. Ubwo tutakoze titwari tubushoboye, ariko ibyo twari dushoboye nibirya twakoze. Imana iguha umugisha kandi kugwasanire. Dushimiye muririmbyi wacu, Imana iguha umugisha. Hari umuntu kwako dukorana hano, azana umutsima w'igishwaga azana umutsima w'igishwaga, arambwira ati mpa imboga, kandi umpa imboga nziza zo kurisha uyu mutsima, kuko iyo wariye umutsima w'igishwaga uza wiri gukora kuva mu gitondo ukamugeza nijoro nta nzara, kandi ndumva ibishimbo. Wamumpa imboga nziza, namatekereza izina ryawe, terega nuko ukomeye. Imana iguha umugisha kuba warumvishije igitekerezo cyacu. Turagutumira, wari ufite ibindi byinshi. Hari umuntu wambaje atari kuriya muntu ko muravugana, ko mbamubona ko yandi mafishi, ndamubwira ngo icyacu arakizirikana. Imana yakubwiriye neza, ikagucisha muri izi nzira abandi baguye, ukaza akaba muri igiterane cyacu. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha mwinshi. Dushimiye abantu bacu bavuye hano bagiye hanze, tavuze umuntu mu izina. Hariho abapasiteri, hariho abamama,
hariho abakorari bavuye muri Sharomo, hariho abana batoya. Abo bantu turabashimiye. Bagiye mu yandi makanisa, ariko nanone niri bavuye muri rya Siyoni bararizirikana. Icyo tugize ikibazo cyose tuzatubiyambaza. Iki giterane kuba kimeze gutya nibo. Yesu ashimwe. Bantaho muri ko turavugira kuri cameraman, ko muratubona, ko muratwumva. Ta kindi kintu twovuga, ta yindi vugo nokoresha kugira ngo mbashimire mu byumve. Ariko aho muri ndabashimiye, Imana yo mwinjira ikomeza amaboko yanyu, ihaze kwifuza kwanyu, ibaho umugisha. Amena. Hari abandi bo muri itorero ryacu twafatikanyije. Pastor Nkomezi, Gashuri, Byiringiro, Ndakize, abo ni abantu twafatikije muri iki gikorwa cy'abamama na musirimu. Twama dutangizanya nabo kuva ku wa mbere kugeza uyu munsi. Baradufashije mu bikorwa byinshi. Imana yo mwinjira itazikiranirwa, ibaho umugisha. Shimiye perezida w'umukutano. Yaritanze bishoboka, akora ibintu bikomeye. Bikomeye umuntu atoshobora kuvuga. Ndagushimiye perezida, Imana iguha umugisha. Shimiye komite twakoranye, twagiye inama mu gitondo na nijoro, amasaha ariyo yose. Ndabashimiye, Imana ibaha umugisha. Shimiye abantu bakoze mu gikoni, shimiye abantu bakoze huduma hano. Mwebwe mwese Imana yo mu ijuru iduhanana umugisha. Amena. Abo dusize si umutima mubi, ni impamvu z'umwanya. Muhaguruke muze baduhe igisirimba gitoya. Aba mama bose mwicaye aho ngaho, saba Siyoni gusa. Dushimiye Beteri, nari ngiye kwibagirwa. Umushumba turagushimiye. Waduhaye tenzi iraza turabana. Dushimiye kina mama wabo, twarabanye kuva ku wa gatanu. Baradushigikira mu buryo bwose bushoboka. Imana iguha umugisha. Tenzi turayishimiye, Imana ibaha umugisha. Mwabanye natwe, Bikinga turayishimiye bagiye, ariko abasigaye turabashimiye. Sharomo turabashimiye, La Victoire turabashimiye. Mwebwe mwese Imana yo mwijuru ibaha umugisha. Amen. Muhaguruke rero mukoresha umwanya turirimbe ico gisirimba. Tuze gutanga umwanya, mutambye nadushiriye mu gisirimba, tuze gusirimba umwanya mutoya kugira ngo twishime tunezerwe kuko Imana yaturinze. Nta wapfuye, nta warwaye, nta gisibza cyaje ngo kitubuze umukutano wacu. Uko twagisengeye, uko twabyifuza niko bigenze. Imana yo mwijuru ishimwe. Amena. Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe. Twese no gushima Imana. Gushimira Imana yuko tugeze kuri uyu munsi mwiza w'abamama ba Siyoni. Imana nishimwe. Twagenza amajoro, tugenda amanywa, kuzuba rigoye, twaduteguza umukutano. Byari bigoye, murabyumva, n'ipokera ryari ribi cyane. Hari muvandimwe twaza dukorana mu bijanye nyine n'ubushobozi. Yeme abamama ba Siyoni, umuntu wese twaza twinjira mu wiwe mu bijanye nyine n'ubushobozi, urumva twaza dupokera n'ifaranga nke ibihumbi 20, ariko tibarebye ibyo ngibyo. Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe. Twaza tugera kuri bu mama wese twamubwira ati tuje gukugoza ifaranga z'umukutano, nukuri baremera, ndetse bararenza, bakora neza. Bamama ba Siyoni, Imana yo mu ijuru itazibura kwigira, izobagirire neza, izoburizorize aho mwakuye. Nukuri turabishimiye yuko mwatugandukiye, baradutoye kubakoza. Yeme ntawigeze atugararambira, bose baza bakora neza. Rero turabashimiye, Imana ibaheze umugisha. Murakoze. Mwami Imana yacu waraturinze, uturinda umujinya wa Satani. Turindira muri isi ishaje, uraturinda ntitwagwa. ubwo twahuye n'ibigeragezo, inzitane z'ibibazo byo mu isi, wagaragaje ukuneza kwa
Ndiyo. Shiramu. Loba siri andala kosa. Hey, hey, hey. Tegari mana we. Tegari mana we. Hey, hey, hey.
Imana ndanezerwa nkumbura ijuru. Imana ishimwe kuko nonge kandi gutera tuzamura dasicho Bwana takoto Tuwezi Imana ngushisha Mama Imana dutishije igihe idutishije ibihe byiza byo kumva ijambo ry'Imana. Ndatekereza kuko muri irishi habaye ibihe byiza by'ibiterane kandi kuba mama n'abandi bose twamukiyemo byinshi. Imana ihabwa icyubahiro. Tuzamure dasicho murakoze Barikiwe sana. Yesu ashimwe. Barikiwe. Yesu ashimwe. Jewe nzoshima abakozi banje bazompa umunsi nzoshima. Yesu ashimwe. Aba mama turabashimiye. Yeme data mu ijuru uzi guhemba abagirire neza. Mweze Yesu ashimwe. Hallelujah. Amatangazo ntabavane mu mwuka mukomeze mbuye mu mwuka kuko niho tuba duhuriye. Aho abantu bahuriye ga muhamwe mwegeranya ibikorwa uko abari imbere n'aborosha bikorwa no